Oke guys, pada hari ini gue akan ngerawak bersama temen-temen gue yang biasa udah gue temenin nih, Bang Tule sama Kong Ajuk. Tentunya salam sehat selalu dan salam sukses dan salam bahagia buat teman-teman semua pada Jaga sehat. Jaga sehat. Jaga sehat. Pada kali ini gue mau buka omongan-omongan seputaran kejadian-kejadian sekarang zaman dulu pertengahan dulu sama sekarang. Ada ngikutin handphone gue ini. Ngikutin ngeliatin TikTok. TikTok. Iya belum ada gue buka katanya. Apa yang ada buka? Apa Gmailnya apa-apanya belum ada keluar, belum ada deh. Ini udah dua hari, udah 2 hari ini gue bikin TikTok ini. Iya, iya, itu kaki apa kalau ngira jadi gitu. Jadi nonton orang lain kagak bisa ini gitu. Masa gue nonton sendiri kan bosan tentu. Makanya jangan-jangan jangan gaptek-gaptek amat, ya. Ente ngerti gak itu? Bukan begitu gini. Ya ngerti bang, dikit-dikit mah. Ya, ya. Orang kampung Gmail apa? Gila kali. Aduh. Itu bang, itu bener ya, ente dapat ituan, dapat endorse itu kemarin, Bang Cerai. Iya. Nah, itu dapat. Dapat endorse buat ini bikin ini kan. Keren. Dapat duit. Ya pasti. Berapa duit? Ya nggak bisa dikata serinya mah dah, ya kan? Pasti yang lain udah pada tahu dah, ya kan? Endorse yang mana nih? Mobil. Yang mobil? Mobil. Beli mobil baru apa? Mobil terbaru. Oh. Orang minta buat endorse mobil terbaru. Oh gitu. Cuman saya bingung bawanya sih kagak bisa. Tolol banget lu. Gimana? Bawanya kagak bisa. Nah itu, justru itu nih. Gua bisa mau mobil. Ngeremnya nggak bisa. Ditarik doang. Kayak mungkin. Guys, sorry nih. Bukannya aneh sombong ya kacamata. Tak dibintikan. Jadi pakai tunjukin sama si gajah pakai tunjukin. Emang udah ada tulisannya. Lu mata lu tuh dikasih penyakit alhamdulillah, dikasih sehat alhamdulillah. Iya, jangan gampang alhamdulillah. Melaksanakannya bersyukur itu kan susah. Nggak sesuai dengan omongan. Alhamdulillah kasih penyakit gitu. Emang harus bersyukur sih. Bisa nggak bersyukur pada saat kita lagi sakit? Nah, orang. Kadang-kadang ada yang gerutu, ada penyakit dah gitu ya. Ada yang gerutu ya. Berarti seolah-olah belum bersyukur ya Kong, kalau gitu Kong. Katanya penyakit itu penghapusan dosa. Penghapusan dosa. Tapi tetap aja kalau kita lagi meriang nggak enak bisa makan enak nggak enak bisa itu menyebut alhamdulillah. Itu guys. Kagak enaknya. Berarti kalau yang bener tuh katanya tuh. Nah. Sabar itu tulisan pendek. Sabar tulisan pendek jalanin panjang banget. Mending panjang. Di situ juga kita jalanin. Emang enak hidup penuh dengan kesabaran. Bukan enaknya orang di kiri kanan itu banyak coba. Yang kita rasain apa? Pahit. Pahit. Bener. Pahit mah bener Kong, ngomong bener pahit Kong. Itu mulanya kenapa itu mata begitu? Ya awalnya Bang Sakrai kita kemarin kan lagi ngoret tuh waktu di taman ya kan, saking asik kan ngoret kita ora terasa. Mulanya mah kok gatal-gatal, kita bagenin bae deh tuh. Nantak sampai rumah kok lama-lama kok ini kok jadi ngebet-ngebet gitu. Ya kita ngiroin dah, ya bodo amat lah, emang paling ngebet dikit deh. Entak besok 3 hari ini tuh merah. Mulai ngebet-ngebet deh tuh. Kalau kata orang mah apa namanya, ada bisa bisul menir, ada bilang bisul Brahma. Ada zaman dulu emang yang namanya bisul menir ada tuh menir. Bisul tapi kecil-kecil, tapi nggak ada di mata. Ya, pu, Kenapa di mata? Ya, kita nggak tahu, kita juga bingung juga Kong. Kenapa? Gua rasa orang-orang pada komen di grup dia kagak ngintip doang. Ngintip doang ya. Bisa jadi Kong, bisa jadi. Jadi ngintipnya bukan ngintip di jamban, bukan ngintip di kaku, ngintipnya di WhatsApp. Di WhatsApp. Jadi menir itu kan lu bilang ini bahasanya kalau di grup nih. Lu cuman antap intip, antap intip. Syukur-syukur lu nggak apa-apa. Nah, kalau bisul begitu, nah, jadi bisul. Nah itu. Mungkin bisa juga Kong. Berarti menir bukan menir Belanda doang ya Kong? Bisul menir ada ya? Tapi zaman dulu menir itu beras ditumbuk ditampih nih. Itu menir rasanya. Oh, menir. Beras ditumbuk ditampih. Ditampih ada yang kasar ada yang halus. Yang halus dibilang menir. Menir. Kalau orang Belanda bilang menir, menir. Tuan Scott. Di mana itu? Tangkap itu dia. Si Pitung. Si Pitung. Bukan itu, menir kepala kambing. Iya, mati and hidup. Tapi juga ada juga sih itu, Kong, apa namanya? Kalau jangan banyak makan beras lu tamiran lu. Nah, zaman-zaman tuh boleh itu kita pahami itu kata-kata orang dulu. Iya. Itu masih ada, cuman bahasanya sekarang beda. Beda. Bukan meniran itu. Apaan? Yang jelas ini nih menirannya. Bisul meniran. Ada lagi bisul yang gede lah, dia bukan meniran itu. Duduk di bantal. Duduk akibat duduk di bantal mungkin ya. Duduk di bantal bisa bener, bisa bisul ya, Kong. Bantal bisulan. Kelamaan. Itu bener nggak, Kong, itu, Kong, duduk di bantal bisa Zaman bisul? dulu bisa kita bilang, sekarang mau dibilang hoak. Hoak, iya. Nah, gitu-gitu hoak udah nggak Kalau orang percaya. dulu kan gitu ya, jangan dudukin bantal untuk bisulan kan begitu ya, Kong. Iya. Oh, karena anak sekarang bilang hoak ya, Kong. Hoak sekarang udah kagak percaya bilang gitu kan. Iya. Ada lagi bocah aja tahu bocah. Itu mah emang dikasih penyakit, penyakit aja udah. Emang nggak perlu duduk di bantal. Yang bisulan aja, yang nggak duduk di bantal aja orang pada bisul. Iya, itu sinden duduk sebantal. Sinden di bantal. Berarti kalau udah pikir mah zaman dari dulu sampai sekarang perubahannya benar-benar drastis. Drastis. Drastis banget. Iya, tapi kita menggunakan sampai di sini aja. Apabila ada kata-kata, ada kata cerot yang kurang pas, gua bertiga mohon maaf. Dan kalau emang video ini bagus, silakan dipakai, kalau buang jauh-jauh. Oke, kita tutup ya. Oke. Oke. Jadul. Jadul plus. Oke. Oke.